I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sport. Byenveni pour swiv. Ankor en lot atlet in rankontre Minis responsab pour sport, Madanm Macsuzy Mondon, sa i bodybuilder profesyonnel Ziad Aladou Mekdachi. Pandan zot rankont, zot in diskit lo bann plan sa bodybuilder pour lavenir, e Laminis in dir ki Ziad in prouve ki determinasyon ek disiplin i lakle sikse, e sa i merit en legzanp pour bann zenn. Kot sa vizit, Ziad Mekdachi ti ganny akonpannyen par son garson. Minis Macsuzy Mondon in felisit Ziad Mekdachi konman premye Seselwa dan bodybuilding pour vin profesyonnel. Baze lo tou bann achievement ki ou'n kapab gannyen, e ozordi, baze osi lo sakrifis ki ou'n fer, bann zefor ki ou'n mete dan ou training, sa i permet ou ariv kot ou ete ozordi. Mon apresye, dabor mon ti a kontan felisit ou lo non NSC, pa kapab avek nou CEO pa dan pei, felisit ou pour tou bann achievements ki ou'n fer. E anmenmtan, mon apresye ki ou pe kontinyen, menm si ou pa kapab compete o nivo lokal, me at least ou pe donn en pe sipor nou bann lezot bodybuilders, e mon swete ki ou ava en model pour zot e ki zot ava swiv dan ou lepa, pour ki zot osi en zour zot kapab ariv o sa nivo ki ou'n arive ozordi. Minis Mondon in fer resorti ki Ziad Mekdachi i merit vin sa legzanp pour bann zenn, kot ladisiplin ek determinasyon kot lantrennman i touzour lakle progre. Sport i demann bokou sakrifis, e parler i petet letan bann dimoun, bann atlet i dekouraze en pe, zot annan tandans pour zot give up dan milye semen. Me mon panse avek ou lankourazman, si ou la toultan parmi zot, sa i ava permet zot pour zot kontinyen dan sa sport ki zot in swazir. Sa profesyonnel dan bodybuilding in dir ki la aprezan in pare pour li partaz son leksperyans avek lezot bodybuilder Seselwa, avek bi ki sa sport i a kontinyen fer plis progre Sesel. Parey pour mon donn tou mon sipor, mon expertise tou, avek federasyon, avek tou atlet osi ki zot anvi bouz devan. Personnelman, mon pe look forward pour mon pro debut, ki pour early next year. Mon target pour 2019, se ki pour mon vin profesyonnel. Mon lucky, in ariv boner, so mon krwar mon bezwen tret mon lekor en pe pour larestan lannen, relax en pe. Kontinyen ek mon training, byensir. E lannen prosenn, mon etabli mon plan pour mon fer en bon pro debut e pour mon montre osi bann elite bodybuilders enternasyonal ki sa ki'n arive, in pa'n ariv par lasans. In ariv rezilta en travay, en travay dir. Nou kontinyen avek volleyball. Lekip Sepal Volleyball Club in dir ki sa sezon zot anvi fer en double dan lig dezyenm divizyon. Apre domin konpetisyon lig, zot pa pe mal debrouye dan konpetisyon Lakoup Land Marine. Vandredi ti en lot viktwar pour sa lekip ki'n asir zot en plas dan semifinal. Pour lekip Sepal ki sezon prosen pou bezwen al mezir li kont bann zean dan lig volleyball premye divizyon, la kot bann fanm i konsernen. Ti'n antre dan sa rankont Land Marine Stars Pool avek en sel lide pour esey zwe byen, avek deza zot tit lig dan zot pos, vedir la en pti pe zot lapros kont St Louis Bombers, se ti al sey rode si zot kapab sa sezon fer en double. La alors, dan zwe, se ti vin rod en lot staz dan sa konpetisyon, me Sepal Volleyball Club ti'n bliye ki ler ou en sanpyon, tou lekip i vin tou sort fason pour esey fer ou tonbe. Donk, se ti sa en pti pe lapros pour bann zwer lantrener Ronald Wong. Zot anvi, e la se zot ki petet annan kontrol dan sa premye set, 18-14. Land Marine dezyenm divizyon pour bann fanm i zwe lo de poul. Alors, en pti pe anba presyon, la sa lekip an nwar, zot senpleman vwar St Louis Bombers ki, vedir la, mars lo bon semen, e pa ti drol pour vwar sa lekip ki baze St Louis fer en diferans e fer sir ki zot met en pti pe presyon ler zot pran premye set 25-18. Sanpyon lig dezyenm divizyon 2019 pa ti paret anvi sed laplas fasilman. St Louis osi ti ankor krwar ler zot fer dezyenm set vreman pros, la ti'n ariv 10 partou. E moman ki Sepal i zis pas devan avek en pti zwe pli byen kalkile, 13-10, lantrener Wong i esey rod en pti pe keksoz la dan sa set. Me bann zwer lantrener Roy Dijour ti pli anvi ki sa dezyenm set i al pour zot, parski zot ti'n deza perdi enn, alors ankor enn tre pros la, 19-18. Me ler ki bann zwer kaptenn Marie-Stella Riaz ti annan sa dernyen mo, se zot ki ti ankor pe gonfle en pti pe dan zot zwe. La sa dezyenm set, St Paul Volleyball Club i zis pran pour fer keksoz vin egal 25-18, la ti'n ariv 1 partou. Trwazyenm set, ou ti a krwar ki sa lekip an nwar ti'n ganny plis lenerzi, lapeti ti'n vin anmanzan. Deswit konmans krwar ki zot ti'n fini annan sa rankont dan zot pos. La zot zwe for menm ler zot kit St Louis Bombers deryer 18 lo 4. Ti annan tre pe la pour sa lekip an ver kapab dir retournen, menm si par ler zot eseye, me zot ti'n senpleman demar lo seval. Aprezan ti kler ki zot ti al pe pran pozisyon pour fini lo torti. La se ti zwe byen par sa lekip St Paul ki sezon 2019 in pour zot dan Lig dezyenm divizyon, kot dan Lig de fwa zot ti'n bat St Louis Bombers. Sa lekip an nwar ti napa pour vir deryer, reste konsantre. Alors pa ti drol pour vwar zot anmenn zot dominasyon total dan sa trwazyenm set. Zot pran 25 lo 8, la ti'n ariv 2 lo 1. Dan katriyenm set ti annan plis dan kalite zwe sa de lekip, sirtou ler skor i reste tre pros, menm si pour konmanse St Louis Bombers ti'n pran en lelan 16 lo 9. Me apre, koze fer konpran la pour sorti kot sa sanpyon Lig 2019, St Paul, zot sirmont en pti pe presyon, rezistans St Louis konmans tonm en pe, feb menm, lafatig ti la kot zwe tou le de lekip, me sa lekip St Paul ti ankor pe debout pli for, menm si ankor sa lekip St Paul pour tenir for menm, sirtou ler skor ti'n ariv 20 partou, apre 21 lo 21, la fodre dir sa katriyenm set ti kapab al nenport kote. Me dan stok pour St Louis zafer ti'n preski fini. Par kont pour St Paul ti annan ankor keksoz dan stok pour zot kapab sirmonte. Zot ti'n al zwe en pti pe dan rezerv, kapab tenir lenerzi, e la St Louis zis les keksoz tonbe dan sa katriyenm set. Lekip St Paul Volleyball Club i ale pour pran sa katriyenm set, vreman enn ase sere. La i fini 25-21 pour termin 3 lo 1. Match pa ti asitan tough. Nou osi nou donn en pti pe poum, selman manrmay apre in konsistan, nou kapab fer sa win. Zisteman, nou konnen zot in ganny lig, sirman la Copeland Marine zot pe fer en double sa sezon? Wi, wi, nou pou fer en double, nou pare, ou war nou bann zwer kle pa la, Tania, Annie, me nou pou war zot next game. Wi. Avek bi zot ganny sa lakoup? Wi, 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 i enportan pour nou ganny sa lakoup. Akoz ozordi mon laniverser osi. So nou al all out pour nou ganny sa game. Esperon ki sa lekip St Paul Volleyball Club i kapab akonpli zot misyon. Dan netball, pandan wikenn ti annan tournwa pour bann lekol primer atraver pei, e ankor enn fwa lekol Baie Ste Anne in montre son lafors dan sa sports par fini sanpyon. Sa lekol ti fer otan viktwar dan son poul pour zot ariv dan final, kot la zot ti fas kont zot vwazen Grand Anse Praslin. Roche Caiman i landrwa ki sa tournwa ti deroule. Sa desizyon ti pour la senp rezon akoz move tan. E wi, nef lekol anrezistre: Au Cap, Anse Boileau, Grand Anse Praslin, Mont Fleuri, Grand Anse Mahé, Plaisance, La Misère, Baie Ste Anne e Baie Lazare. Bann lekip ti ganny divize dan de poul, kot tou lekip in ganny sans zwe kont kanmarad. Lekip avek plis viktwar dan sak poul ti zwenn dan semifinal pour answit al gran final. Dan sa enn tournwa ti kapab vwar ki i annan travay ki bann ansenyan ledikasyon fizik ti pe fer avek sa bann zanfan dan bann diferan lekol kot zot sorti. Me toudmenm i annan serten pti defayans, me serten bout se zanfan zot menm ki bezwen fer. Match trwazyenm plas, Anse Boileau ti kont Plaisance, me ti plito en zwe taye monte desann lo court, me Plaisance ti sanse pour kapab skor en gol ki fer zot fini trwazyenm. Dan final la, ti en zwe ase enteresan e balanse, menm ki pa toultan ki bann zwer ti pe ganny byen sa lepa, me zot ti'n kapab aziste byen zot bann pas e lo bout sak latak mazorite fwa ti en gol. Toudmenm, ti en zafer vwar si Baie Ste Anne pou mentenir sa ki zot ti'n konmanse sa bann dernyen lannen. E wi, zot kapab fer li, 8-5, Baie Sainte Anne i reklanm zot tit. Dapre nou curriculum, nou pe fer netball la, be nou bann marmay nou train zot dan lunch break, e apre, 1 er apre ler lekol osi, e sa nou rezilta ozordi. Parey Mahé, en pti pe, war en pti pe, tanzantan i annan sa bann pti game, be tandis ki Praslin nou fer en fwa dan en lannen, la mon'n antann ki pou annan semenn prosenn Praslin, mon pa konnen si kekfwa pour marmay osi pou ganny sans partisipe. E mon war i annan ankor bokou travay pour fer, me nou pa dir pour nou, nou vreman bon, me selman konmsi ou war pour dir nou annan en pti pe bokou plis ki lezot. Me mon krwar si nou tou nou travay en pti pe plis lo konsernan sa kote netball, mon krwar nou pou avans devan. E mon profit sa lokazyon pour remersi Ser Winsley ki'n li osi donn bokou son letan avek sa group marmay. Nou pa ganny ase letan pour nou train. Nou train en semenn, selman en semenn nou vin la nou performen. Nou sorti trwazyenm, mon war li byen pour bann marmay. Nou pe kontinyen pour nou practice. Tou le semenn, nou pou fer en fwa dan semenn pour nou kapab ganny lannen prosenn. Ekspekte nou pour nou sorti premye, selman malerezman nou pran trwazyenm plas, nou tre kontan ki nou kapab fer pli byen ler nou revin ankor. Ti difisil, nou pa'n train eta selman. Selman ti fasil, le problenm se nou pa'n donn lespas, nou pa'n pas boul byen. Wi, nou'n zwe an ta, epi nou ti devret pe zwe pli byen ki nou'n zwe la. Ale Flezard! I pa pe mal ale, selman nou pe ganny enn de pti problenm akoz, konnen marmay dan P6, i annan bann mock exam ki pe ganny fer, nou pe ganny difikilte pour paran les zot zanfan vin train, apre marmay fini tar, apre lekol pour monte. Nou konnen mannyer lasosyete la konmela, i vreman difisil pour nou, e nou pe demann bann paran siport nou akoz sa bann marmay ki la, mon felisit zot akoz i pa'n vreman fasil, marmay in fer mock exam, zot pe al legzanmen ankor, i pa fasil pour nou train bann marmay. Mon vreman satisfe akoz nou war netball dan tou lekol pe ganny fer, nou ganny nef lekol, nou ti a voudre annan plis, savedir i montre nou ki bann lekol pe fer labaz. E bann dimoun osi ki pe organize, siport nou akoz i pa fasil. Zot osi vini siport nou akoz parey la 3 er, nou pe al Anse Boileau. Mazinen kot nou pou al dan tou sa bann pti sou-distrik pour bann marmay, i vreman difisil. Responsab lasosyasyon netball, Dorothy Isidore, in fer resorti ki i satisfe avek lakantite lekip ki zot in gannyen e ki zot pou esey rod en lot opsyon pour lannen prosenn. Bon, parey pour ozordi, mon kontan partisipasyon, nef lekol, mon ase satisfe, me selman, parey lo kote Praslin, toultan zot ki pran lakoup, i malere. Me selman mon apresye bann PE teacher lo Mahé ki'n vini. Zot in fer en zefor, me selman ou remark, ou konnen pour dir i annan PE teacher, parey Praslin, zot fer zot zefor, zot train marmay. So, mon pa pe dir bann PE teacher Mahé pa fer, me selman kekfwa avek led federasyon, nou, bann manm komite, bann referee, bann teknisyen dan netball, nou kapab al ed zot en pti pe plis. Akoz la, par egzanp, ozordi ou detekte bann talan, me selman i annan bokou marmay ki zis taye, ki pa konn bann dimansyon bann court en pti pe, me selman pour ozordi ase satisfezan. Pour la, aktyelman, nou pe mazin, par egzanp, si nou annan enn de kekfwa dimoun ki, parey grassroot pe fer foutbol la, konmans en pti pe labaz, parey si i annan enn de manm, parey Lorna i enterese pour teach parey Plaisance, nou anvoy li Plaisance, ale esey ede, konpran, kanmenm i annan son travay, me selman an deor son letan, al ed en pti pe lo coaching, en pti pe lo labaz, basic netball, esey ed zot avek led sa PE teacher. Apre lannen prosenn, nou pe mazinen ki toultan ler nou vini, tou, mon krwar apre 4 an, si pa 5 an konsekitiv, Praslin i pran, so mon pe mazinen lannen prosenn, nou fer en pti pe zefor, nou mont lo Praslin, anmenn sa konpetisyon lo Praslin, konmsi i ava en pti pe pli enteresan, kot nou a war si Praslin kapab maintain zot tit, ler zot lo zot zil. E en pti mo lo foutbol avan vwar sports enternasyonal. Bann aksyon dezyenm ek trwazyenm divizyon i repran demen. Dabor dan lig dezyenm divizyon, pou annan de match, 5 er edmi, Saint Francis pou zwe kont Anse Royale, e apre 7 er edmi, pou annan match enteresan ant Real Maldives ek Sir John Bosco, le de lekip ki pe domin klasman. Lo kote lig trwazyenm divizyon, demen 6 er, lo Stad Popiler, Beau Vallon pou fas kont Bel Air. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.